Un bon tardi mi kier a duna na kada un ku t'ei presente i esnan ku ta vòlg nos tambe riba nos streaming. Bon tardi, nos ta bai prepará pa nos kuminsá ku e parti di kanto awe tardi. Pa esaki mi bira kier a pidi nos ba nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber ser santifiká, Señor. Nos ta maba bo danki ku bo por a kuida nos, bo por a duna nos un sabat mas, Señor, riba e kara di e tera aki. Awor ku nos ta bai kuminsá ku e parti di kanto tambe, Señor, nos ta pidi bo pa bo hasi nos bashí, Señor. Limpia nos kurason, habri nos mente, Señor, ku e palabranan di e kantika aki, Señor, por nutri nos kurason i nos por siña mas di bo i hala mas serka di bo. Nos humano ku yega ainda, Señor, nos spano ku nan por yega sana i salvo i laga ku nos por tin un dushi atardi den bo Palabra. Tur esakinan mi ta pidi bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos ta bai kuminsá ku un pòtpori di dos kantika, di e kantika Pa bo mi ta resa i e kantika Mi tin mester di orashon. Awe nos ta Kulminá e shen dianan di orashon i pa esaki nos mi kanta algun kantikanan ku tin te maken ku esaki. Pa bo mi ta resa i mi tin mester di orashon. Mi tin un Salvador biba den gloria e ta cariñoso p'esei mi stim'é awor e ta wak riba mi den su gracia mara e por ta bo Salvador tambe. Pa bo mi ta reza. Pa bo mi ta reza, pa bo mi ta reza, pa bo mi ta reza, mi ta reza pa bo. Mi tin un Tata na mi, el a duna speransa pa eternidad bendiciona. Nos ta sigui ku e siguiente vers. Un bon tardi y un feliz Saba na cada un presente cu ta bisa ta volg nos via di nos live streaming Radio Speransa. Sinti boso mes aki hunto cu nos aunke leu for di nos na cas. Awor aki na nos programa Shen Dia di Oracion of e clausura di e programa aki. E meta di e programa aki ta pa clausura, pa gradici Señor pa ta cu nos y pa a contesta nos oracion den e shen dia fervientemente y cu hopi fe den e dianan cu a pasa, den e shen dianan cu a pasa. Awor aki nos praise team ta bisa dedica nos cu un bunita alabansa pa gradici Señor pa e oracionnan. Mi tin mester di oracion pa yuda mi den tentacion. Pa hiba mi alma na dje. I tene mi den bo poder. Mi ke pa bo resa. Mi ke pa bo resa pa mi. Nos ta bai sigui ku e kantika No laga mi dushi Tata, tende mi orashon miéntras na bo mi ta roga. No pasa mi bai. Nos ta bai kanta dos estrofa i despues nos ta kanta dos bia di koro. Kristu, Kristu, tende mi orashon. No laga mi. Mientras nabo mi ta roga. Nos ta sigui ku e siguiente couplet, Ya mi semper na bo trono. Ya mi semper na bo trono. Sklama na Dios awe, Kristu tende mi orashon. Ay no pasa bai. Mientras na bo mi ta roga Señor, ay no pasa bai. Nos ta bai canta un siguiente potpourri cu ta consisti di e cantica Awe mi ke consagra mi henter na mi Señor. I di Dios cantica ta, Mi ta di bo Dios. I mi lepnan bon drechá. Pa bo amor nan por anda. Tur mi bien bo por tum'é. Nada mi ta retené. Tuma Dios, tuma Dios mi voluntad. Ya e no ta di mi mas. I tuma mi corazon. Pa e no sirbi di mamon. Si alami. Salbador. Nos ta bai kanta un kantika. Un kantika dushi ku ta bisa, Create in me a clean heart and purify me, purify me. Mi ke sa nos kada un ta kla pa duna Hesus nos kurason pa e por purifiká nos. I esei nos ta bai kanta ora aki. Crea den mi, Señor, un curason limpi pa mi por adora Bo. Nos ta bay sigui cu e cantica cu ta bisa, Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Jesus, Father and Holy Spirit. Nos tin ku laga Hesus tuma kontrol di nos. Nos ta bai kanta e kantika aki, Mi lucha diario ta pa mas ayá mi alkansá. Nos bai kanta e vershon purá. Asina ta. Kant'el huntu ku nos. Loke mi mira awor pa fe, un dia lo mi alkans'é. Aki mi lucha. Aki mi lucha Deseo nunca mi ta tin. Ma semper mi ta deseá pa sigui subi mas ayá. Señor i Salbador. E mundu aki te vense. Maske enemigu nunka te. Pa medio di fe, yama mira e bon lugar di mas ayá. Señor yuda mi a moria pa mas ayá mi alcansa Un dia mi Nos ta ripetí e koro. Señor yuda mi a moria pa mas ayá mi alcansa. Loke mi mira awor pa fe, sabi ku un dia den Cristo nos lo alkans'é. Danki di alabá huntu ku nos. Di forma ei, Salmo 40 versíkulo 5, e ta bisa nos, Señor mi Dios, hopi ta e maravianan ku bo a hasi. I bo pensamentunan pa ku nos, no tin ningun ku por kompará ku bo. Si mi lo kier a konta i papia di nan, nan lo tabata muchu hopi pa konta. P'esei mi ta kere ku no tin nada mas dushi di sa ku nos ta sirbi un Dios ku ta kèr, un Dios ku ta kuida pa su yunan, un Dios ku ta mustra nos atraves di su Palabra ku boso por bin serka mi, sklama na mi, mi ta real, lo mi skucha boso. E bunita palabranan aki, nos ta sumamente kontentu ku boso presensia. Nos ta Extendé un caluroso bon bini na cada un di boso, sinti boso completamente na cas. Y nos muy especialmente kier duna atencion tambe na e lidernan di oracion y tambe e asistentnan cu ta apoyando esakinan. Tambe nos ta duna un bon bini tambe na kada un ku ta skuchando nos òf mirando nos a traves di e streaming. Sinti boso kompletamente na kas i asina ku nos por tin un dushi programa huntu ku otro awe tardi. Kariñosamente mi kier a pidi kada unu di nos ku nos por a lanta para, asina nos por yama e presensia di e Spiritu Santu pa e por permanesé huntu ku nos awe tardi. I nos ta resa. Nos amante i bondadoso Señor, ku gratitud den nos kurason awe tardi nos ta bin den Bo presensia, no pasobra nos meresé nada, ma pa e simpel echo ku Bo a duna nos, Señor, e previlegio di ta Bo yunan. Danki ku nos por a pasa durante di shen dianan den orashon den Bo presensia. Permití ku Bo Spiritu Santu awor por permanesé tambe huntu ku nos awe tardi den e alabansa aki, den e gradisimentu aki, den e selebrashon aki, pasobra nos ta sumamente kontentu pa tur loke Bo a hasi pa nos. E atardi aki no ta sufisiente pa nos por konta di tur Bo maravianan. Sinembargo, nos ke pa Bo Spiritu Santu por sigui elevá nos kurasonnan. Laga nos sinti ku awe tardi nos ta drentando e aposento haltu. Karga nos, o Señor, riba e olanan. Hiba nos mas i mas ariba. Sigui bendishoná nos awe tardi miéntras nos ta kontinuá den Bo presensia, den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn. Dia di Oracion. Mi ta spera cu ta riba papel so ta skirbi clausura di Shen Dia di Oracion y no den nos curason. Pasobra Shen Dia di Oracion mester a bira nos estilo di bida. Ta wòrdu bisa despues di diesinku bia ku bo hasi algu tras di otro tur dia diesinku bia e ta kuminsá bira un kustumber. Pero esaki no ta diesinku, esaki ta shen dia. Dus ku pa kada unu di nos e mester ya a bira un kustumber, un estilo di bida. Shen dia di oracion. Sigur siguramente ta hopi cosnan a tuma lugar den e shen dianan di oracion riba e mundu aki. Adventistanan haciendo oracion tur tur mainta, meditando den e reflexionnan cu tabata wordo presenta. Den un palabra, nos a perseverá shen dia largu hasiendo oracion na nos Dios i pidiendo Dios finalmente e derame di su Santo Espíritu, e último yobida, pidiendo Dios esaki lo principal den nos bida. Señor, derama bo último yobida riba nos. Awe mai, awe tardi, mi kier a para ketu na un historia masha konosí, anto ta atmirá mi e hòmber aki su perseveransia anto su forma di pensa. Bo konosé e historia? Ta historia di e rei Ezekias. Dos Reinan kapítulo 20. Dos Reinan capítulo 20, Ora cu nos mira y lesa, analisa e historia aki, bo sa e tin hopi lesnan den dje, pero awe tardi mi ta tuma solamente dos cu mi ke haci enfasis riba dje. Bijbel ta bisa, Den e tempu ey Ezekias a bira malu pa muri. Ezekias a haña un malesa Pa morto ku ta hiba na morto sigur. Di forma natural e tipo di enfermedat ku el haña aki lo kondusí na morto. E profeta Isaías yu di Amos a bai serka dje mandá pa Señor Dios. Mandá pa shelu e profeta a bai serka rei Ezekias. Ezekias mes tabata sa kaba ku e ta bai muri, e ta bai fayesé. Pasobra siguramente, siguramente Ezekias ora ku el haña e malesa aki, siguramente e no a sinta ketu kuné, siguramente el a buska tur manera pa haña sanashon. Si un hende kontagiá sierto malesa antes sinta ketu kuné den kas, en ta bai nun dòkter, en ta pidi nun konseho, en ta buska nada pa sanamentu, mi ta kere ta un hende bon bon. Anto Ezekias, un rei normal, un persona normal, siguramente komo rei kaminda ku bo por manda pidi e mehor dòkternan Ku bo tin den bo reino? Siguramente e mester a konsultá ku dòkternan o pidi nan konseho, pidi nan sanashon, kua di nan lo por hasi lo máksimo p'e. Pero tur e dòkternan a bisa Ezekias, No tin speransa mas pa bo. Tur e dòkternan a bis'ele, Te akinan. Humanamente, te akinan, Ezekias. I pa kolmo, ora ku e ta drumí riba su kama, ata profeta Isaías ta kana drenta, un hòmber klásiko. E hòmber di Dios aki ta kana drenta, anto e ta bisa Ezekias, Tende un kos aki, Ezekias, Prepará bo asuntunan, pone bo kosnan na òrdu, pasobra Dios a bisa mi pa bisa bo ku siguramente bo ta bai muri. Esta riba dje loke ku dòkternan a bis'ele, i awor Dios tambe ta bisa, Bo ta bai muri sigur. Anto nos tur sa ku semper ta Dios tin e último palabra. Dios tin e último palabra. E si ora ku dòkternan bisa ku bo ta bai fayesé, nan ta último palabra esei ta. Esun di Dios ta e último palabra. Pero imaginá bo e hòmber aki drumí ora el a tende esaki di e dòkternan, anto Ezekias, e profeta Isaías tambe ta bin bis'é, Dios di lo bo muri. Ami sa, mi no sa, bo ta basha den, bo ta ya ku ta Dios tin último palabra, ya kiko mi ke hasi Señor, ya ata mi aki. Pero tuma nota ku e hòmber aki ora ku el a tende e último palabra no di ken ku ta, di Dios, atraves di e profeta, e hòmber aki no a entregá. Ni ora ku el a tende ku Dios a manda bis'é ku sigur e ta bai muri, te ora e ame no a entregá. Ki perseveransia! Ki hòmber esta perseverante! Un hòmber ku e no ta wòrdu vensí pa kiko ta. Ni ora ku Dios bisa algu, ni awor ku Dios a bisa algu tampoko, no ku e no ta kere, pero el a sigui lucha ku Dios den orashon. Señor, ba manda bo profeta bisa mi ku mi ta bai muri sigur. Beibel ta bisa nos, Isaías a kaba di bis'é esaki, Isaías a bira sali na e porta bai, e hòmber aki a bira su kara pa muraya, e hòmber aki a hasi un oracion. Ta bai den oracion. Ta djis conte awe, awe no, awe tardi. E homber aki a hasi un oracion na Dios caminda te Dios ei mes a bis'é cu bo ta bai muri. Toch e ta hasi oracion na Dios, e wak cu ne bo cambia Dios su idea. Ki perseverancia! Ami la bisa na e Señor, ya, ba papia na ya, cla. Bo ta bao numa. Mi n'ta bai puntr'é nada mas. I ora ku Ezekias a kaba di yora ku el a papia e palabranan aki ku Dios, Dios a bisa profeta Isaías ku tabata ya pafó ta bayendo, Bai bèk, bai bèk seka rei Ezekias. Bai bis'é m'a skucha su orashon. Bai bis'é ku m'a mira su lágrimanan. Bai bis'é ku m'a mira su perseveransia. Ku te ora ku ami a manda bis'é ku e ta muri nei tòg el a sigui perseverá. Bai bis'é pa mi ku lo e biba. I e hòmber Isaías aki a bai paden, i el a yega na e kama, i el a bisa rei Ezekias, Mi rei, Dios a skucha bo orashon. Pasobra no ta kualke orashon, ta un orashon di perseveransia inkreibel, ekstraordinario. Dios a skucha bo orashon i Dios a disidí ku e ta bai duna bo diesinku aña mas di bida. Wow! Aleluya! Mi por imaginá mi kon e hòmber aki su kurason a bira ku Dios ku a kaba di papia a kambia asina rápido. Mi rumannan, tin bia Dios ta tèst nos. Dios ta pone nos na prueba. Pero a kuantu nos ta perseverá? Pasobra e palabra perseverá aki ta loke ku ami ku bo awe tin di siña den e último dianan promé ku Kristu ku bini. Perseverá, perseverá, perseverá. I e mesun kos aki Jakòb a hasi. Ora ku n'e angel, el a gara na e angel, anto e angel ke bai, no, anto e no ke laga e angel bai, e angel ta bisa, no, mi tin ku bai, pasobra solo ta sali n'e. Jakòb a perseverá. E tambe tabata den un lucha ku Dios. E tambe, el a perseverá, perseverá, mi no ta laga bo bai mientras tantu bo no bendishoná mi. Perseveransia. E tipo di perseveransia aki ami ku bo mester awe. Maske e kontesta ta negativo, perseveransia. Asina ta Beibel ta bisa nos. Isaías di kuné, e di ku Isaías, Pero ki siñal mi ta bai mira? Ki siñal mi ta bai mira ku mi ta bai wòrdu saná? Isaías di kuné, Mira, tin dos kos, mira, kua di nan bo kier? Pa e solo bai dies treit dilanti of dies treit patras? E di, Ai no, esun di bai dilanti ei ta masha fácil pa Dios. Mi ke purba Dios den esun difícil. Pasobra e tin ku pone solo, e tin ku hasi kos ku solo. E homber aki, el a challenge Dios, Dios. E sa ku e Dios ku e ta sirbi no ta un Dios di di kosnan òf laga mi pone, e sa ku e Dios ku e ta sirbi ta un Dios di lo imposibel. Un Dios di lo imposibel. Mi ke p'e hasi un kos fásil. Pasa p'e solo ba normal ta su destino ta sigui bai bai ba. Pero si e wanta e solo e mand'é bèk atrobe dies, esei e tin di kasi brua henter naturalesa, e lei di naturalesa tin di brua pa e solo bai bèk atrobe. Mi ke p'e hasi e kos difísil ei. Yama, e yama Dios afó. A Dios di, Bai yama mi afó, bo ta haña mi tambe. E Beibel ta bisa nos ku Dios a kumpli ku loke ku el a bisa. E solo a bai dies straight patras. Mi rumannan, den korto awe aki, tin masha les den henter e historia aki. Pero e les ku mi kier pa kada un di nos awe tardi keda kòrda i keda praktiká, praktiká e perseveransia di e hòmber aki. Ku te hasta ora hende duna bo notisia negativo, dòkternan duna e último deklarashon, dòkternan bisa ku ya no mas, por yega un persona serka bo tambe hasi orashon ku bo bisa bo den nòmber di Hesus Señor lo sana bo. Òf por yega serka un persona serka bo bisa bo den nòmber mi ruman konformá ku e boluntat di Dios. Pero si bo ta un persona cu ta persevera, cu ta lucha, cu a siña lucha cu Dios den oracion, mi ruman, Dios ta balora e fe di tal persona. Y esi, loke cu nos tin cu bisa esi, Señor, bo boluntad sosode. Mi ta sigui persevera, pero bo boluntad sosode si. No exigi Dios haci e cos cu bo ke. Bis'é, Señor, si ta bo boluntat, laga mi sigui padilanti, laga mi sigui na bida. Pero e hòmber aki a duna mi e lès ei. Dios por papia algu, pero si mi perseverá den oracion cu e mesun Dios ei, e Dios ei por dicidí di cambia e destino cu el a caba di pronuncia riba mi. Mi rumannan, cu Dios por bendiciona nos awe tardi cu nos por persevera mas cu shen dia den oracion. Pa nos sigui awor aki den oracion, una bes cu el a bira nos estilo di bida, pa sigui den oracion mucho mas awor te ora cu Cristo bini. Perseverá den orashon, den malesa, den tristesa, den problema, perseverá den orashon. I e Dios di shelu lo rekompensá nos. Laga nos ba nos kabes den orashon. Kerido Señor, masha danki pa bo Spiritu ku bo ta manda den nos bida pa e sigurá nos Ku palabra di Dios ta bèrdat, ku palabra di Dios ta fiel i Dios ta kumpli tur tur su promesanan ora ke mira nos perseveransia. Señor Dios nos ta gradisí bo ku abo ta e Dios ku ta stima hende asina tantu i bo tin tantu lèsnan pa siña nos den bida. I nos a mira den historia di e hòmber aki kon el a perseverá maske ku bo a bis'é ku e ta bai muri sigur. Yuda nos tambe pa nos tambe sigui perseverá no solamente den e iglesia, sino gará na e mantel di hustisia di Kristu Hesus, pa ora ku e bini riba e nubianan di shelu, nos tur por tin un parti den e Reino celestial. Yuda nos pa nos ta manera Ezekias, manera Jacob, manera e muher den Lucas capítulo diesocho cu a sigui persevera. Yuda nos pa nos ta perseverantenan den oracion. Y venga loke venga, nos lo sigui persevera den oracion. Señor bendiciona nos di awor y pa semper, den e nomber di Jesus. Amen. I esei tabata un special trese pa Narushka Willems. Un bunita special dedica na e gradicimento cu nos tin awe anochi. Awor aki nos ta ban sigui cu e promesanan canta pa Ronailis Ribier y compania. Awor aki nos ta sperando nan y ya, nan ta Bon cla nochi, pa rumannan. subi. Awor aki nos ta bai kanta algun promesanan ku e inspirashon a bini na momentu ku mi tabata chikitu. Anto mi mama di ku mi, Bo sa, ora ku tempu di persekushon yega, kon nos ta ban hasi pa nos keda kòrda tur e promesanan ku Señor tin den su Beibel pa nos por memorisá nan i keda pará firme pa Señor? Mi mama sa ku ami no ta un hende ku bo lesa un kos pa mi, mi ta keda kòrd'é. E sa ku si e kant'é pa mi, lo mi keda kòrd'é sigur. Anto asina mi mama a kuminsá eigenlijk ku e mishon di Kanta e promesanan, pero el a stòp, anto ama sigui. Anto awor aki mi ta i kanta algun di nan. Mi ta spera ku boso lo disfrutá di nan, i si boso ta deseá pa siña boso iglesia tambe, mi ta willing pa por duna boso esakinan tambe. Bon. No ta ami a ordená bo, sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Sea fuerte, sea fuerte, Josué. Unu, versíkulo nuebe. I mi ta bisa boso, pidi i lo wòrdu duná na boso. Buska i boso lo haña. Bati lo wòrdu abrí pa boso. Pasobra ken ku pidi ta risibí, i esun ku buska ta haña, i pa esun ku bati lo wòrdu abrí. Lucas 11, nuebe i dies, tambe Mateo shete, shete i ocho. Ma apesar di tur kos, lo mi kura nan i laga nan bira bon atrobe. Lo mi trese kura i duna nan pas i seguridat na abundansia. Yeremias 33, seis. Confia den Señor cu henter bo curason y no depende riba bo mes comprondemento. Den tur bo camindanan reconoce y E lo dirigi bo berehanan. Proverbionan tres, sinku i seis. Amen. A yega e momento kaminda nos kada unu por bai perseverá den orashon. Nos a bin ta hasi orashon pa shen dia largu i awe, awe tardi, nos ta bai haña e oportunidat ku nos kada un por deramá nos kurasonnan na Señor i perseverá riba e parti e orashon ku tantu nos ta insistiendo ku Dios awe tardi. Pero promé ku nos drenta den e parti aki, ta bon pa nos por prepará nos kurasonnan. Ta bon pa nos elevá nos kurasonnan na Dios meditando den e palabranan di Salmo 34 ku ta bisa, Lo mi bendishoná Señor den tur tempu. Su alabansa lo ta kontinuamente den mi boka. Mi alma lo gloria den Señor. O, engrandesé Señor ku mi i laga nos halsa su nòmber. O, purba i mira ku Señor ta bon. Bendishoná ta e hende ku ta tuma refugio den dje. Laga nos baha nos kabes ku asina nos por hasi un palabra di orashon. Amante Dios, nos Tata den shelu, bendishoná ta bo santu nòmber, Señor, awor i pa semper. Señor, nos ke yama bo danki, danki, danki pa e shen dia di orashon aki, Señor. Ta tin momentonan ku nos ta sinti bo presensia, Señor, ku ora nos haña nos kaminda nos no a spera, ku ora nos mester a drenta den skuridat pa ora pa almanan ku ta tin mester di bo, Dios, i nos a sinti bo sosten, i nos a mira kon bo man a move, o Dios, i nos ke yama bo danki pa esaki, Señor. Danki pa bida, danki pa rosea, danki Señor pa bo gracia cu ta suficientemente pa nos cada uno, Señor. Danki nos yama bo cu for di principio ba yama nos na nos nomber pa nos a sirbi bo, cu den barica di nos mama ba sostene nos, na momento di parto ba sostene nos nos cu bo man victorioso, Señor, y cu te hasta awe cu nos ta para akinan, cu nos ta akinan na SDI. Ku bo ta sostené nos ketu bai. I mi ke pidi bo, o Dios, spesialmente pa nos pastornan i nan famia, pa bo kuida pa nan, o Dios, pa bo duna bo angelnan enkargo di nan pa protehá nan, sabiendo kon e enemigu ta rebaliá, mirando e trabou ku nan ta hasi pa bo. Pero, Señor, bo ta un Dios grandi, bo ta un Dios, un Dios maravioso, bo ta un Dios di gran poder, o Dios, ku ora e enemigu ta buska armanan sofistiká, ku abo tin e arma mas sofistiká ainda pa nos, ku ta orashon, o Dios. Kargá ku e poder di bo, o Dios, ku nos ta basha fortinan abou ora nos presentá den bo presensia ku nos orashon. Tata Jehova Dios, awor ki mi ta bai, nos ta bai den un silencio, duna oportunidad na tur guerero cu ta akinan, cu nan por basha nan curason na Bo cu nan peticionnan. Danki Señor di ta scucha nos for di cielo. Danki di a scucha cada peticion cu a yega cerca Bo Señor y bendiciona cada guerero cu ta akinan awe nochi Señor. Sigui equipa nos Señor. Sigui a sostene nos Señor cu Bo man derecho di husticia Señor. Cu asina o Tata nos por sigui haci e trabou cu Bo a yama nos p'e. Danki mi ta yama bo di ta skucha nos for di shelu den e nomber di bo Yu, Cristo Jesus Señor. Amen. Na brother Kenneth Gomez pa e bunita orashon. E awoki nos ta bai pa un kanto speshal trese pa Solange Felicia i Angelo Cristina. Awoki nos ta wara nan subi e senario. Pa nan por dedica nos cu e bunita special cu Dios a prepara pa nan den nan curason pa nos awe nochi. Sí. kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi ta e konfiansa di mi fe. Oh mi Dios, Señor, duna mi gracia pa aceptá bo voluntad, pa aceptá bo palabra sin cuestion'é. Oh, mi ke siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Nos ta adorá bo, Señor. Mi ta adorá bo, mi Rei. Duna bo tur honor i gloria. Bo ta grandi, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Den spiritu i bèrdat. Señor, bo ta bon pa alabá. Amèn, amèn. I awor a yega e momento pa nos por ban glorifiká Señor ku nos testimonionan. Durante di e shen dianan aki, guereronan di orashon rònt Kòrsou, for di banda riba te na banda bou, a bin ta hasiendo hopi orashon i naturalmente si tin hopi orashon tambe tin hopi kontesta di orashon. I awe tardi algun di nos guereronan di orashon di Kòrsou lo bai trese nan testimonio. Nos ta ban kuminsá ku e sekshon di testimonio di Iglesia di Montaña i seguidamente nos lo skucha kiko Dios a hasi pa Iglesia di Swaks i despues nos lo skucha kiko Dios a hasi pa Iglesia di Tras di Seru. Ku nos awor, Montaña. Santiago sinku, 13 te ku 16 ta bisa, Tin un hende entre boso ku ta sufri? Lag'é hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu? Lag'é kanta alabansa. Tin un hende entre boso ku ta malu? Lag'é yama e ansianonan di iglesia i laga nan hasi orashon p'e huntand'e ku zeta den e nòmber di Señor, i si ora si e orashon hasí di fe lo restourá esun ku ta malu, i Señor lo lant'é, i si el a kometé piká e lo wòrdu pordoná. P'esei, konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro pa boso por wòrdu kurá. E orashon efektivo di un hende hustu ta logra hopi. Amen. Rumannan, ami ke gradisí Dios pa e shen dianan di orashon. Mi ke gradisí Señor kon El a usa nos komo guereronan di montaña. Nos tabata haña hopi yamadanan pa hasi orashon ku alabansa, pasobra nan ta konektá bo komo guerero ku orashon. For di ora nan skucha ku bo ta guerero, nan ta invitá bo pa bin hasi orashon. Mi ta kòrda e último invitashon ku nos a haña tabata un señora ku a yama mi pasobra su mama tabata malu. El a yama mi djaluna, el a yama mi djamars, el a yama mi djarason. Ora el a yama mi djarason, mi di, E kos aki ta serio. Nos tin ku bai urgente. E ora e mesora m'a yama mi promé ansiano i mi otro guereronan ku. Hopi bia nos ta bai huntu pa bai hasi orashon. Nos a bai kanta ku e señora. Promé ansiano a puntr'é ku e ke aseptá Kristu, ku e konosé Kristu. E señora a kontestá ku e ke bai shelu. E no a bisa ku e konosé Kristu ni nada, pero el a bisa ku e konosé ku e ke bai shelu. A sosodé ku ora nos a kab'i kanta, hasi alabansa, hasi orashon, nos a bai kas. E señora a bolbe yama su manisé, el a bisa mi asina aki, Mi a keda kontentu kon bosan a bin kanta i hasi orashon ku mi mama. Bosnan por bolbe bin otro siman ku Dios ke? Nos a bolbe palabrá ku nos ta bai e siguiente djabièrnè, pero rumannan lastimamente ku nos no a alkansá yega esei, pasobra e señora a fayesé. Pero e yu di e señora i nos tabata kontentu ku nos a respondé na e yamada pa bai hasi orashon i kanta. Dia tabata di entiero, e señora a bolbe yama mi, e di ku mi mi ke pa bosnan bin kanta na entiero di mi mama. E ora e mi di, Ha ta esei si mi tin ku bai seka kantante, paso kantante ami no ta. E ora e m'a aserká rumannan pa puntra ku nos por bai, pero e señora a pidi muchu lat, nos no por a kumpli. Siguiente siman despues di entieru e señora ta yama atrobe. Mi ke pa bosan bini, mi ta bai invitá mi famia kompletu pa bosan bin kanta i duna alabansa. Rumannan, nos a bai ku goso, paso nos a bai glorifiká i halsa e nòmber di nos Señor. I asina nos lo sigui hasi kada bia ku nos hasi yamada komo guereronan pa bai, no, pasobra kada bia ku nos bai, Nos mes lo wòrdu fortifiká tambe. Mi ta gradisí Dios inmensamente pa e parti ei ku e por a usa nos. Rumannan, ami tambe kier a duna un testimonio en het kort. Mirando e hecho kaminda pastor a bisa awe ku nos tin ku perseverá den orashon. Anto al final nos tin ku pidi pa Dios su boluntat sosodé. Nos tabata tin un ruman di iglesia ku tabata malu, anto práktikamente nos tur tabata sa ku e fin lo ta ku Señor lo pon'é drumi. Pero apesar di esei, nos a bai den orashon, mi rumannan. Nos tabata resa fervientemente. Segun ku nan tabata hasiendo tratamentu ku e ruman aki, guereronan di orashon tabata den orashon. Nos tabata perseverá tene na Señor. Anto grandi tabata e fe tambe di e ruman aki. E último dia ku nos tabata tin oportunidat pa hasi orashon pa e ruman aki, mi rumannan, Señor a pone un pas riba nos kurason. Señor a mustra nos ku e ruman aki ta sosegá, pero e ta sosegá den Cristo. Anto ta esei ta di bèrdat, mi ta kurashá nos kada un. Apesar ku e situashon ta mustra ku no tin solushon, no entregá. Sigui resa, pasobra apesar di tur kos, nos Dios ta amor. Rumannan, bon nochi. Mi testimonio ta asina aki. Mi ta gradisí Dios pa e shen dianan di orashon. Señor ta bon. Señor ta kontestá orashonnan. Mi tabata ta hasi orashon ku diferente hende. Anto Señor a pone riba mi kurason pa mi por hasi orashon ku un par di hende hòmber. Anto m'a disidí e ora ei pa bèl dos hende hòmber. Ora m'a bèl esun promé, mi no a hañ'ele na telefòn. M'a bolbe purba dos bia, mi no a hañ'ele. Di tres bia mi di laga mi bèl un otro hende hòmber. E ora m'a bèl un ruman hòmber. Ora m'a bèl'e, e di ku mi a snèki ruman, Kun bai? Mi di kuné, Kun bai ruman? Mi ta kere hasi un orashon ku bo. E di, Sí, ruman sa mi ta koriendo outo awor aki, pero mi ta bai para kantu ku asina bo por hasi un orashon ku mi. Asina el a m'a ward'el, el a para kantu, nos a hasi orashon. Mi di kuné, Ruman, ki ta bo petishon di orashon? Ki bo ke pa mi resa pa bo? E di, Ruman sa, mi ke pa Dios yuda mi famia pa nos por keda fiel. Anto mi ke tambe pa Señor duna mi un don. Anto un kos mas tambe, ruman sa, mi ta hopi verdriet. Pasobra m'a kumpra un pikòp pa un kliente, a sosodé ku nan a hòrta e pikòp. Awor mi no sa kiko mi tin ku bai bisa e kliente. Mi sa ki solushon mi por a haña den e kaso aki. Mi di ku Newel, Ruman, nos ta bai resa. E ora ei m'a resa ku Nele, m'a resa, m'a pidi Dios pa e yuda e ruman aki den su famia ku nan por keda fiel, yud'ele pa e haña mas don, anto tambe yud'ele ku e por por trese un solushon ku e por haña e pikòp bèk. Pasobra no ta wega rumannan, un pikòp ta hopi sèn, anto bo sa ku ora nan kue nan ta kita tur kos for di dje, bo no ta hañ'ele mas, te na ora mes ku bo hañ'é bo ta hañ'é plumá. Awèl asin'ei nos a resa, e ora ei m'a yam'é ayó, nos a yama otro ayó, nos a sera. Esei tabata ta djarason. Grandi tabata ta mi sorpresa djabierne e ruman ta yama mi bisa mi felis dia di preparashon. Ruman, ma nan a bel mi, m'a haña e pikòp bèk. Bèl, mi mes a keda mi di asombrá, mi di, Señor, bo ta skucha orashon, bo ta kontestá orashon. Asina pa nos mira, rumannan, ki grandi, ki Dios grandi nos ta sirbi. Ku ora bo pidi Señor un kos, bo ta hañ'El, sea ku ta tardi òf trempan, Señor ta kontestá orashon. Dios bendishoná e ruman, mi ta ke pa e ruman i lanta para awe tardi ku asina nos por mira ta keta. Dios bendishoná bo ruman. Agradecido na e rumannan cu a trece Na esnan un cu ta testimonio wak na nos rednan poderoso pa social. encurasha nos tambe pa sigui kere den Dios. Awor cu nos a sigui cu un otro testimonio di un hermana di tras di Ami ta cero. di tras di cero y tambe tin mi Testimonio awe nochi pa boso. Nos tabata tin un ruman akinan serka nos. Su nomber ta Jane. Mi ta kere mi no sa si boso den sala akinan kisas por konosele. El a renobá su pakto serka nos aki na tras di seru i a disidí di bai biba Hulanda. Estando aya na Hulanda, Su ruman a bira malu, e mester a kuida e ruman. Kuidando su ruman, e ruman a bai hospital. Despues di un par di dia, el a puntra e dòkter kiko e tin ku hasi pasobra nan a sa ku e ruman tabata tin e malesa di covid. Dus el a puntra e ruman, el a puntra dòkter kiko e tin ku hasi pasobra e tabata kuida e ruman. Dòkter di kuné bo tin ku keda dieskuater dia den karentena. El a bisa dòkter ta bon, e ta keda, pero e no tabata sinti el e malu. Segun e dieskuater dianan tabata aserkando, el a kuminsá sinti su kurpa straño. Ounke Jane tabata un persona ku semper ta soda, e ta sinti tur sorto di doló di kabes. Ke mindi pa e ora el a sinti kon ai pa e tabata normal, dus e no tabata sa ku e tambe lo a bai pega ku e malesa di covid. Su yu ta yam'el na telefòn, papia kuné, e ta bisa e yu, e yu ta puntr'é, Mami, bo ta bon? E ta bisa e yu, Sí, mi ta sinti mi bon. E yu ta bis'é, No, mami, bo stèm no ta bon, bo ta papia straño. E di ke yu, Tendem un kos aki, sera telefòn laga mi drumi, bai drumi trankil, mi ta sinti mi bon. Pero e kos no a keda, el a keda straño den e yu su memoria. E yu a disidi di yama un amiga di nan ku ta biba, un otro ruman ku ta biba na Hulanda huntu ku nan. El a kont'el pa e yama e mama. Ora el kila yama e mama, e ta papia ku e mama, anto e tambe ta bis'é, Amiga, bo no ta bon. Bo stèm ta zona straño. E di, Mira ki awor ki ta anochi, laga mi drumi trankil. Mi ta sinti mi kurpa bon bon, mi no ta sinti mi malu. Pero e kos no a keda bon den e famianan su orea pa motibu ku nunka Jane a papia straño asina ku nan. Nan ta haña ku su stèm tabata zona un tiki pisá. Dus ora ki nan a hasi, nan a yama ambulans. Anto nan a bis'é pa no drumi, keda lantá pasobra ambulans ta bin. El a rabia un tiki ku nan pasobra e no ta sinti su kurpa malu. Pero ora ambulans a bin ku e, ku nan a bai midi su temperatura, su temperatura tabata 40.5, dus tabata tòg un poko haltu. Nan a bai hib'é hospital, nan a hasi tèstnan di covid kuné, e mester a warda 24 ora pa e resultado sali. Ora ku e resultado a sali, lugá e tabata tin e covid. Einan el a sinti su kurpa hopi, hopi malu. Anto einan nos di guereronan di orashon a kai aden. Pasobra ta e un momento ei nos aki na Kòrsou aña sa ku Jane tabata tin e covid. Si bosan por mira riba e potrèt, akinan e ta drumí e dia ku el a drenta den hospital. Anto e otro un potrèt ta e dia ku el a sali. El a keda mas o ménos shete dia den hospital. Su kentura no tabata kera ba. El a keda tres dia ku kentura haltu. Nos di guereronan di orashon a keda perseverá, manera pastor a bisa, nos tin ku keda perseverá. Nos a keda perseverá den orashon, hasiendo orashon un tras di otro. Djente tabata te na Hulanda, nos ta na Kòrsou. Pero nos tabata hasi orashon p'e graba orashonnan via di app manda p'e. E tabata sinti el e hopi hopi dushi ku nos a hasi. I el a yama nos danki pasobra el a rekuperá. Ounke awor aki mi por bisa ku e dolónan den su pulmon no a pasa. Poko poko e ta bai ta rekuperando. El a keda ku molèster di hala rosea. Pero danki na Señor, nos ke gradisí nos Dios. Nos tin un Dios maravioso, un Dios grandi ku a obra den e bida di Jane. Na e momentonan aki tambe nos tin un otro mas ta hasiendo orashon p'e, ku ta un yu hòmber di un un kolega di nos, Jeanette, un ruman di iglesia. Esei tambe nos ta bai hink'el den orashon, ounke nos shen dianan di orashon a pasa. Paso unda ku bo bai, sea na Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, tur kaminda kaminda bo ta mira nos, nos Señor t'ei. Aleluya! Danki. Amen. Nos ta gradisí e rumannan ku a bin kompartí e gran testimonionan aki pa enkurashá nos ku ta sinta skucha nan. Awor nos ta bai sigui ku un bunita speshal tresé pa Rutsel Meriana. El poder del cristiano está en la oración. El que ora constante vencerá todo el tiempo la tentación. Y el poder del cristiano está en Jesús. Y Cristo nos dijo, ora siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. El enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si ora ferviente con toda tu mente y tu corazón. Las fuerzas del mal quieran destruirte y tu ferirte, pero no podrán. Y el enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si oras ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal quieran destruirte y tu ferirte, pero no podrán. El poder de cristiano está en la oración. El que ve su estante vencerá todo el tiempo la tentación. Y el poder del cristiano está en Jesús. Y Cristo nos dijo, ora siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. El enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si ora ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal querrán destruirte y tu ferirte, pero no podrán. Las fuerzas del mal querrán destruirte y tu ferirte, pero no podrán. Amén. Indudablemente e poder di e kristian ta den orashon. I ta p'esei nos ta ban sigui den nos di dos sekshon di testimonio. Nos ta ban skucha awor kiko Dios a hasi ora guereronan di orashon Iglesia Stenen Koral a resa i despues seguidamente nos lo sigui ku Iglesia Lelienberg i despues nos lo skucha nos ruman Indra. Awor nos lo skucha e ora ei. Stenen Koral. Bon tardi rumannan. Tur kos a kuminsá dia diesun di yüni 2020. Mi subrina tabata drumí, tabata na soño. Su telefòn a kuminsá ring. El a haña un yamada via video call. Anto ora el a kohe e telefòn, su su yu hòmber, su kasá, a yama anto e tabata yorando. Anto el a bis'é, Sheur mi yòn a haña aksidente ku ta yu di mi subrina. Sheur mi yòn a haña aksidente. E ta hopi grave, anto polisnan ta bisando ku nan no sa, nan no por bisa nos ku e ta na bida òf ku e ta morto, anto tampoko nan no por bis'ele na kua hospital nan a bai kuné. E aksidente ke a tuma lugá na Bèlgika. Mi subrina lanta, djis imaginá bo un notisia asina, no? Mi subrina lanta. El a kuminsá papia ku Dios. Anto un kos ku el a bisa mi ku a toka mi hopi dip, e di, Tanta, mi a bisa Dios, si mi yu a muri, mi sa ku mi ta hale pa sigui mas. El a kuminsá bai bini den kamber, el a disidí di bai lanta e yu muhé. Ora el a bai lanta e yu muhé, e naturalmente promé reakshon den un kaso asina aki, yora. E yu muhé a yora, yora, yora. Despues e di, Dios, si mi ruman ta morto, bo ta lant'é fi morto. Pero ta un reakshon di un hóben di un kurason kibrá. E ora el a disidí di sali kas. Bai na kas di su ruman muhé kuator mitar di sinku di mardugá. Ora el a bai, naturalmente ora el a yega te ku e ruman muhé ora sinkor ei, e ruman muhé a keda manera. Pa hasi e historia kòrtiku, ora nan a sinta huntu, awor nan debe pensa kon pa bisa mi ruman muhé ku ta su promé ñetu, el a kria e yu aki ku e yu ke a e aksidente. Dios a yuda nan ku nan a hasié. Ora mi ruman muhé a yasa, el a hasi dos kos. Promé, el a yama mi, pidi mi pone den nos appgroep di famia spiritual pa orashon. E di dos kos ku el a hasi, el a tuma kontakto ku e lider di orashon di Steenkoral. Anto el a pidié pa bai den orashon ferviente pa e yu aki. Einan tur kos a kuminsá. Mi ke pidi nan pa pone e slide kaminda tin e aksidente. M'a konta kon e dia ei a kuminsá. Anto kon e dia aki a kuminsá na Bèlgika? Mi subrino a sali kas manera kustumber p'e bai su trabou. Bayendo su trabou, un truck grandi bin sa kuné otro un slice no por wak e. No a mir'ele, nan no a dun'e preferensia. Mi subrino a klap den e truck aki. Rumannan, el a kai ku su bròmer, e bròmer a slide bai, nos ta mira e filmnan aki riba. El a keda trinta minüt drumí ei bou nan. Pero, kòrda bon, tur kos nos a tende meinta, pero ainda nos no a tende kon e aksidente ta ta, kiko a pasa, ni nada. Despues, nan a kuminsá haña imágennan aki di e aksidente. Anto, un dje kosnan di mas duru tabata ta ku. Ta tin dos ambulans pará na e aksidente. Esei ta nifiká ku e otro ambulans a bin pa reanimá e yònkuman aki. E ta algu hopi duru. E ora ei, despues di kasi un ora di warda, mi ruman muhé ku su yu nan a bin tende Ku e yu ta bon fuera di e ta no e no tin peliger di morto pero mi ta bis'é na hulandes nan a bis'é ta zwaar bewond el a bai intensive care e ta den intensive care i nos lider dinamiko di orashon a mand'é den nos grupo i orashonnan a kuminsá bai shelu. Orashonnan a kuminsá bai serka nos Dios. Sheur Mion mester a keda kasi un kuater ora pa hasi operashon. Anto na Kòrsou akinan tur hende ta pendiente. Kiko ta bai pasa ku e yu aki? Rumannan el a kibra un skouder, un otro sali for e lugá, el a kibra dos repchi, e tatin un wesu ki nan kibrá, su órganonan no tabata traha bon. Pero mi ke bisa rumannan esaki, nos ta sirbi un bon Dios. Na e otro un slide si pone su bèk. Nos ta mira akinanan kaminda Shurmion ta den e hospital. El a keda dos dia den intensive care. El a baha for intensive care despues di dos dia. Rumannan, e guereronan di Steenkoraal no sa kiko nan a hasi ku e orashonnan ku nan a hasi huntu ku nos ku ta famia. Shurmion a e aksidente ki djesun di yüni. Rumannan djesinku di yüni Shurmion tabata na kas. Ku tur e kosnan ku nan a bisa ei, Dios a kita tur pa medio di e shen dia di orashon ferviente ku nos guereronan di Stenkoral a hasi pa e yu aki. Te awe meinta prome ku mi sera awe nochi, nos mi ta pidi bosan pa pone e video. Anto nos mes ta bai wak Shermion i e ta bis'é den un resumen hopi kòrtiku loke Dios a hasi p'e. Tur esnan nan ta buska e video, mi tin ku keda bisa esaki, ku nos famia ta gradisido na e orashonnan ku nos guereronan a hasi. Dios bendishoná bosan i ku Dios ta hopi grandi. Laga nos skucha. Ik ben Shermia Robert Manuela en ik ben 32 jaar. Op 11 juli reed ik 's morgens naar mijn werk en bevond mij in een situatie waar de vrachtwagenchauffeur mij niet heeft gezien. Hij sloeg af en blokkeerde mijn weg. Voor mij op dat moment was het heel moeilijk om op 70 km per uur te stoppen, althans in één keer dan. Op, de klap, van, op het moment dat ik de klap heb ervaren, zeg maar, heb ik gewoon helemaal niks gevoeld. Ik heb niet, het was, nou, het was niet alsof ik ben zeker dat God ervoor heeft gezorgd dat ik niks heb gevoeld. Want op dat moment was het voor mij zelf ook een klein beetje eng. Volgens de getuigen heb ik 30 minuten op de grond gelegen voordat de ambulance ter plaatse was. Toen ik in het ziekenhuis, oh, toen ik in het ziekenhuis was, zat ik op de, op de intensive care. En enkele dokters zijn, eigenlijk, zijn naar mijn kamer gekomen om te kijken hoe ik eraan toe was. Want ze konden niet geloven dat ik die klap heb overleefd. Ik heb, in totaal heb ik vijf dagen in het ziekenhuis gelegen. Ik ben God echt wel dankbaar. Ik word er stil van. Want na vijf, vijf dagen na zo'n klap, het is een wonder. Het is een wonder. Na vijf dagen mocht ik weg. Mocht ik naar huis, naar mijn gezin. Ik ben God heel dankbaar dat ik deel mocht zijn van deze wonder. En dat ik dit met jullie mag delen. Dank je wel. Rumannan ta tin e inspektor haltunan di polis ku a atendé e aksidente a bai hospital pa nan wak ku di bèrdat e hóbennan ki ta na bida. Anto ken nos tin ku gradisí? Dios. Rumannan, Dios ta bon. Mihó bisa Dios no ta bon, Dios ta super bon. Ban sigui hasi orashon. Ban hasi uso di e kontakto di shelu ku tera ku yama orashon, pasobra esei ta lokual ku ta yuda nos komo kristian pa nos sigui dilanti pa nos por biba. Gloria na Hesus, no ta berdad? Amen. Na e momentonan aki mi ta bai konta boso e testimonio di iglesia di Lelienberg, di un un guerrero di orashon balente. Mi tabata tin e deseo pa e mes lo a bini i bin konta su testimonio, pero mi ta komprondé ku no ta tur bia e emoshonnan ta permití esei. Ta p'esei, na e momentu aki mi ta bai nara e historia pa boso. Ta asina ta ku dia sinku di mart 2020, e ruman aki mester a bai Colombia pa e hasi tratamentu di su wowo. Promé ku el a bula pa Colombia, Pastor Arthur Anguila a bendishon'é ku un palabra di orashon poderoso pa asina tur kos por bai bon kuné na Colombia. Despues ku e ruman aki a hasi su promé tratamentu di wowo, dòkter a bis'ele ku e por regresá Kòrsou bèk trankil pa 20 di mart aña 2020. Anto e ora ei na Kòrsou mes lo e bai kontinuá ku e dos otro tratamentunan ku e tabata falta. Pero kiko a sosodé? E ruman aki a plania pa bin Kòrsou 20 di mart 2020, pero Dios a disidí otro. Paso plan ta di hende, pero palabra final ta di Dios. A sosodé ku e situashon a bira hopi tenso na Kòrsou relashoná ku coronavirus. Frontera a sera, lockdown na Kòrsou, anto buelonan pa Kòrsou a keda kanselá. Asina ta ku e ruman aki a keda pegá na Colombia. I un desesperashon inmenso a drenta den e ruman aki su kurason. E no tabata sa unda pa bira den e kamber ei na su hotel. E tabata sklama na Dios pa Dios no lag'é na Colombia, pa Dios por proveé un buelo pa e por bin kas bèk na Kòrsou. Pero kada bes e aerolínea Avianca tabata manda un email pa e ruman aki asina partisip'é ki dia lo tin un buelo pa Kòrsou. Tabata promé bia Avianca a manda bisa ku aprel lo tin un buelo pa Kòrsou. Despues e buelo ei tambe a keda kanselá. Despues nan a avisá ku promé di yüni 2020 lo bai tin un buelo pa Kòrsou. Esei tambe a keda kanselá. Despues e fecha a bolbe kambia i el a bira yüli i despues el a bira ougùstùs 2020. Segun ku Avianca tabata keda kanselá e buelonan mas desesperá e ruman aki tabata bira. Pero Dios no ta hasi nada por nada. Anto nunka Dios ta laga su yunan na kaya. Nunka Dios ta laga su yunan bandoná. Anto pa e yu di Dios no tin mal notisia. E mal notisia ta bira un bon notisia. Anto a sosodé ku e frontera será na Kòrsou a obra ku e ruman aki a keda mas tantu tempu na Colombia, anto esaki a obra pa bon pa su salú, su wowo i tambe pa su bida di orashon. Tur anochi shetor den kamber di hotel ayanan na Colombia, E ruman aki tabata sigui ku su shen dianan di orashon. Tabata tin un guerero di orashon aki na Kòrsou di iglesia di Lelienberg ku tur anochi shetor tabata yama e ruman aki te na Colombia i huntu nan tabata perseverá den orashon, huntu nan tabata resa. Anto tur e otro guereronan di orashon na Kòrsou di Lelienberg Nan tabata hasi orashon pa Dios por proveé pa e ruman aki por regresá Kòrsou. Anto Dios a obra ku e tratamentunan ku e ruman mester a bin Kòrsou 20 di mart bin sigui hasi. Dios a obra ku e ruman aki komo ku el a keda pegá na Colombia, dòkternan a hasi tur su tratamentunan di wowo kuné ayanan na Colombia mes. Anto ta p'esei hende ta plania, pero Dios ta disidí otro. Anto wak kon grandi Dios ta akinan, no? Dia 13 di mei 2020, e ruman aki ta terminá ku su último tratamentu na Colombia. Kòrda bon e fecha, 13 di mei 2020. Anto rumannan sa, despues di dos dia, Dia 15 di mei 2020, dos dia despues ku e ruman aki a terminá ku tur su tratamentunan di wowo, Dios ta obra un buelo bèk Kòrsou. I asina ei, e ruman guerero di orashon ta regresá Kòrsou bèk sano i salvo i ku tur su tratamentunan di wowo hasí. El a keda 14 dia den karentena aki na Kòrsou sin keha, sin murmurá, sin hasi ningun difikultat. El a sinta su 14 dianan den karentena i Dios a obra ku e no a wòrdu kontagiá ku koronavirus tampoko. Anto mi ke invitá nos ruman guerero di orashon di Lelienberg pa e por bini dilanti komo un testimonio bibu di loke Dios a hasi den su bida. Nos ruman Ludwin Hoy, guerero di orashon ferviente ku a sigui resa shetor tur anochi den su kamber di hotel. Dios a hasi kos grandi den e ruman aki su bida i apesar di tur kos el a keda resa durante di e shen dianan di orashon aki. Esaki ta nos ruman Ludwin Hoy i awe e ta un testimonio bibu di orashon. Anto mi kier a invitá su pareha di orashon, un otro un guerera di orashon balente ku tur anochi shen dia Sin falta un dia nan a perseverá den orashon. Mi ruman Marilyn Eisden di nos Iglesia Lelienberg. Ta hòmber i muhénan ku ta resa den orashon. Dios bendishoná boso grandemente Iglesia di Leilenberg. Dios sigui bendishoná boso iglesia i sigui ku e spiritu di orashon. Awe un di boso orashonnan a keda kontestá. Alabá sea Señor. Amèn. Na e luna di sèptèmber di aña 2019, mi a sali i a bai den un aktividat rekreativo, di kual den un di bianan ei den un di e aktividatnan mi a kai i a dal mi rudia. E rudia tabata asina inflamá, hinchá, ku kasi mi no por a kana. Despues di dos siman ku tratamentu serka mi huisdòkter ku pijnstillend, nan a ripará ku nada no por a pasa e doló ni baha e hinchá ku e rudia tin. Dòkter a disidí di manda mi na un speshalista. Ora mi a bai na e speshalista ku mi a subi riba e kama drumi, e forma so ku el a mira e pia e di ku mi bo miniskos ta kibrá i no tin pakiko pa hasi un MRI pasobra lo e no kura bo, mi ta operá bo otro siman, ku tabata e fin di luna. Tuma bo papelnan, seka e zuster, bai na poli, hasi bo tratamentunan tur pa bo por wòrdu operá. Ma bai laboratorio, mi ta tin sita ku anestesiólogo, tur kos a wòrdu prepará pa operashon. Despues dòkter ta yama mi bisa mi, nos ta kanselá e operashon pa asina warda ora hospital nobo habri i tin tur kos nobo einana nos ta sigur di e operashon. Ora ku fecha ta yegando, M'a yama un dia promé pa wak si tur kos tabata kla, aunke mi sa ku ya mi mester ta nuchter, mi mi tin tur mi papelnan, mi pañanan tur kla, mi mester a yama pa sa ku tur kos ta oké na hospital pa mi wòrd opgenomen su siguiente mainta. Mi no por haña kontakto ku ningun di e personanan ku ta traha den atministrashon. Despues di un ratu, m'a haña un, nan bisa mi ya tur hende a bai kas kaba, ta kuator djatardi, Mi di kon ta pusibel siendo mi mester yama anto mi no haña nun konekshon. Pero di tur manera señor a bini mainta. Mainta trempran seis or m'a bai. Segun ku mi ta yega na hospital pero for di e dia ku m'a dal e rudia rumannan mi tabata den orashon. Mi ta resa i tur rumannan ku sa kiko a pasa e rudia a duna mi tur sorto di remedi natural pero e rudia no ker a tende. Asina ta ku ora ku m'a yega hospital su mainta. Pa dos ora largu sintá ta warda, niun hende no sa na unda mi mester ta, ken tin ku atendé mi, despues nan bin bisa mi, Señora bo wòrd afgewezen. Mi di, Afgewezen? Nan di ku mi si bon ta riba lista pa operashon, pasobra tur aparato a kima. Ta un di dos operashon. Mi di, Señor, kiko esaki ta? Akaso bo no ke pa mi operá? Pero en berdad mi no ke opera rumannan. M'a subi internet, m'a wak e operacion, e no ta nada nada facil. Anto m'a bisa Dios, cura e rudia pa mi. Tur dia mi ta reza anto mi ta pasa man na e rudia. Mi ta bisa Señor san'é pa mi. Y rumannan, e dokter a bisa mi cu nos mes lo yama bo. Un siguiente luna pasa nos a drenta luna di november, nada di dokter. Un sobrina bisa mi, Tanchi, e dokter aki ta wega. Ban buska un otro dokter. Asina ta cu nos a bay buska un otro dokter. Tin dos ortopedico aki na Corsou cu ta super bon. Y Señor a guia mi pa un di e bonnan ey. Y eynanan e dokter aki a scan e rodia di cu mi mi ta mira cu bo minisker ta kibra berdad. Pero tin algo, parce cu el a cuminsa ta bini na su lugar di su mes. Pero bai hasi tur tratamentu atrobe. Pa ya si en kaso bo tin ku operá nos tin tur kos kla. Despues di un siman mi mester haña resultado. E resultado no tabata kla. Dos siman a pasa. Mi di, Señor, kiko bo ta bisando mi? Ojalá tin e milager den e potrèt aki. Maske e potrèt a wòrdu tumá a kaba, pero bo por hasi algu riba dje. I ora m'a yega serka e spesialista pa resultado, e dòkter a bisa mi, Señora, bo ta kere den Dios? Mi di kuné, Klaru ku sí. Ta mi orashon di tur dia. I mi ta pidi Señor p'e pasa su man sanador p'e kura mi rudia. E di ku mi, Bo tin rudia di un mucha. No tin nada riba bo potrèt. El a bira su pantaya pa mi wak. Un rudia limpi limpi, rumannan, un potret klarito klarito, no tin nada riba dje. M'a yama e dòkter danki, e di ku mi un kos si bo ta bai hasi terapia pa hasi bo bandsnan fuerte. Mi di amen. M'a drenta outo, rumannan, m'a yora kasi diesinku minüt sin por stür pa mi bai n'e terapeut. Pero djei m'a sali m'a bai. I ora m'a kuminsá ku mi sitanan di terapia, el a hasi rudia bastante doló. Pero mi di mi ta bai den nòmber di Señor, mi ta sigui resa. I rumannan, m'a hasi tur tipo di terapia i asina awe mi ta kinan pará, mi rumannan. Dios tin poder. Orashon tin poder. Dios ta poder. I orashon tin poder ora ku di bèrdat nos ta sklama ku henter nos kurason, ora nos ta spera den Señor i E lo hasié. I rumannan, awe mi ta subi baranka, mi ta subi trapi, mi ta kore baiskel, mi ta hasi tur kos, tur onor i gloria na Dios. Mi meniscus kibrá ta kurá. Sigui resa. Sigui resa, rumannan, i nos ta bai keda klabá den orashon ku un parti di lockdown. Ku Dios por sigui bendishoná nos. Rumannan Dios ta bon amen. Nos ta sirbi un Dios grandi todopoderoso amen. Na e momentonan aki mi rumannan mi tambe kier a bin ku un testimonio pa bosnan. Na e momentonan aki mi ta representando e iglesia di Bonam. Ayanan mi rumannan. Den e shen dianan di oracion, Señor Dios ta haciendo cosnan grandi. Señor Dios ta moviendo curazonnan. Mi rumannan, mientras Covid 19 kier a hinca nos den trans, Señor Dios tabata forma nos. Mientras Covid 19 tabata kier a mara nos, Señor Dios ta tabata liberá nos. Asina tabata, mi rumannan, mi amigunan, ku durante e dianan di e covid aki ku nos a wòrdu di den kuarantèna promé, despues nos a wòrdu di lockdown. Anto mi rumannan, ami no ta un hende ku ta keda na un kos. Anto m'a pinta hasi orashon, mi di, Señor Dios, awor iglesianan ta será. Awor nos por hasi orashon keseinan na nos kas. Mi tabata tin mi mama, mi yunan tabata afó, anto mi tabata full blown den orashon pa kada situashon di orashon ku tabata drenta, mi rumannan. Anto mi tabata resa. M'a kuminsá pidi Dios, Señor Dios, den e situashon aki, ki bo ke pa bo yuna? Kiko ta e kos ku bo ke mustra mi, mi Tata poderoso, ku mi mester hasi pa bo? Anto Señor Dios a bisa mi di e siguiente manera, Dia shete di aprel, mi orashon a wòrdu kontestá bisando ku mi ke pa bo kuminsá un programa. Mi di, Señor Dios, un programa? Ta na, ta na kua radio ku eseinan mi ta bai? Ta na unda mi ta kuminsá un programa? Pero mientras tanto mi tabata puntra mi mes na kua radio ku eseinan mi ta bai pa mi kuminsá un programa. Señor Dios tabata papia ku mi den mi mente. E di ku mi, No, bo no tin mester bai radio. Bo tin bo radio den bo man. Mi di, Den mi man? Ma hisa kara wak mi telefòn. Mi di ku ne via telefòn. Señor di ku mi, Si, audibel. Mi di, Ok. Pero Señor Dios, bo sa mi ruman, ami ta un ruman ku ta gusta sigui puntra Señor Dios. Anto mi di kuné, Señor Dios, pero, pero kon? Kiko ta e sekuensia di e programa aki? Anto el a punt, el a mustra mi kon pa mi kuminsá ku e programa, hinka e programa totalmente den otro, di tal manera ku e programa a kuminsá drei dia dieskuater di aprel. nos a saka nos promé programa di Lockdown in Prayer via Audible. Mi rumannan, despues ku nos a saka e programa aki, rumannan a keda pidi mi mas pasobra nan a keda parti e programa aki pa otro hendenan. Ora nan a keda parti e programa aki pa otro hendenan, mas hende tabata pidi e programa aki. Mi rumannan, i m'a keda e ora ei ku e programa tin ku sali tur dia na onor i gloria di Dios miéntras Dios tabata mustra mi kiko e tabata ke pa mi pa wòrdu papiá den e programa aki, mi rumannan. I asina e programa a bin ta bai. Despues m'a komprondé ku e programa a yega Boneiru. Despues m'a komprondé ku e programa a yega Aruba. Despues m'a komprondé ku e programa ta na Hulanda. Mi rumannan, nos ta sirbi un Dios poderoso. Nos ta sirbi un Dios, mi rumannan, ku ta hasi kosnan imposibel, kosnan insonante ku nos ni por kere ni por pensa, obra den nos bidanan pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Ta p'esei awe tardi, mi rumannan, nos ta ban pasa un parti di e programa. Pero promé ku esaki, nos ta pasa tuma e orashonnan via di e ka di orashon. Mientras tanto nos ta canta e cantica cu ta bisa Change my heart oh God may I be like you. Change Change my heart oh God Make it ever true Change my heart oh God May I be like you Change my heart oh God Change my heart oh God Make it ever true. Mi rumannan, ta ku gran plaser awe tardi nos ta bai presentá e parti di Lockdown and Prayer. Ku Señor Dios por bendishoná boso kada un rikamente miéntras nos ta bai kresiendo den e altura, den e anchura, den e profundidat di Kristu Hesus nos Señor. Na e momentunan aki nos ta ban pasa den orashon di introdukshon. Señor nos Dios, Tata Santu, abo ku ta biba pa semper i semper, alabá sea bo santu nòmber, Tata. Tata, nos ta bini bo dilanti awe tardi i nos ta gradisí bo pa bo presensia meimei di nos, Tata. Tata, awe tardi skonde nos atrobe manera semper tras di bo krus, Señor, i papia, Señor Hesus, bo palabra den bo programa Lockdown and Prayer. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Mi rumannan, seguidamente laga nos ban drenta e parti di enfoke di orashon di awe tardi. E ta bisa lo siguiente, Nos mester ta di lòk den orashon. Guereronan di orashon, mi rumannan, ta Dios su forsanan speshal, Dios su trupanan élite, i promé nan mester sali den e sírkulo ofensivo di Dios. Den e gran guera spiritual kontra e forsanan di maldat. Tur kristian tin e privilegio di uni nan mes den e armada speshal aki pa hasi orashon. Un guerero ta un speshalista den orashon i den e arte di komuniká ku Dios den orashon. Un guerero, mi rumannan, Un guerero di orashon ta un hòmber òf muhernan apartá dor di Dios pa un propósito speshal i un mishon speshal i poderoso. E persona aki ta dediká na e arte di guera spiritual bou di guia di Kristu Hesus, e Komandante di e ehérsitonan selestial. Pa medio di e programa Mi Rumannan no di shen dia den orashon Mi Rumannan, Dios a yama kristiannan uni ku un propósito speshal, den un tempu speshal pa prevalesé ku Dios i lucha bou di Su guia den orashon, no pa medio di forsa, Ni pa medio di poder, ma pa medio di mi spiritu, e Señor di ehérsitonan ta bisa. E yamada aki, mi rumannan, ta pa entresedé na bienestar di otronan, aserkando e trono santu ku petishonnan di ayudo i petishonnan di ousilio den orashon ku un determinashon ku no por wòrdu ningá. Un persona ku ta di lòk den orashon di e manera aki mester a sinta na pia di Hesus konstantemente pa e por siña e siensia i e lei di orashon, pa e por risibí poder indeskriptibel for di Dios pa intersedé pa otronan i reforsá su bida spiritual. E hòmber i e muhernan dediká na orashon lo eksperensiá ku nan orashonnan, dis nan orashonnan bou di guia di e spiritu santu di Dios, por hasi un diferensia desisivo i eterno den bida di kada persona ku wòrdu toká. E armada di Dios ke forma den kada oyente, mi rumannan, i den kada guerero, pa ora nan resa, esaki lo ta asina poderoso ku e forsanan di maldat ta tambaliá. i kai atras ora nos lockdown dilanti Hesus. Mi rumannan i mi amigunan, sabi ku abo komo guerero di orashon i komo oyente no ta un kristian ordinario. Bo ta un sirbidó ekstraordinario. Ora bo entregá bo mes den e man di Dios pa wòrdu moldiá i pa Señor Dios por traha ku bo. Miéntras e bataya aki, mi rumannan, ta yegando na su klimaks den e tempu presente, Dios tin mester di kada un di nos, kada persona, kada guerero, kada un di nos pa wòrdu formá pa tuma parti di e armada selestial i wòrdu kapasitá komo ekspertonan di orashon ku ta kla pa bai bataya ku Kristu Hesus. Durante di e shen dianan di orashon aki, mi rumannan, Dios a bin ta prepará i kapasitá kada un di nos ku ta willing pa join i sostené Su armada di orashon na tera pa nos un yuda otro karga otro su karganan. Kada sòldá di orashon, kada miembro, kada kristian di e forsa armá mester dediká nan mes na Dios pa sirbié den spiritu i den bèrdat, pasobra ta adoradornan asin'akí Señor ta buska pa sirbié. Ta di lòk den orashon ta un estilo di bida pa kada guerero, pa kada ruman, pa kada uyente, pa kada kristian serio i dediká ku kier sirbi Dios di henter nan alma, di henter nan kurason i di henter nos ser. Pa ora, mi rumannan, ora nos lòk dilanti Hesus riba nos rudianan, e kandelanan di shelu ta tambaliá. Ora nos lòk na rudia den orashon i drei e e slinger, mi rumannan, e Goliatnan den nos bida lo bini abou. Ora nos lòk den orashon, Fárao mester laga su pueblo bai. Ora nos lòk den orashon, mi rumannan, laman kòrá mester habri. Ora nos lòk den orashon, mi rumannan, diabel lo hui, pasobra esaki ta su iglesia, e iglesia di Dios, i porta di fièrnu lo no triunfá riba dje. Ora nos lòk den orashon, mi lumannan, lo surgi atakenan sorpresa riba e enemigu, pasobra Dios ta na timon. Ora nos lòk, mi rumannan, malesanan mester bai. Ora nos lòk, Hesus ta lanta mortonan, i mortonan spiritual, mi rumannan, ta bolbe haña bida. Ora nos lòk, siegunan lo risibí nan bista bèk i nan lo mira e kaminda ku e evangelio ta dirigí. Ora nos lòk den orashon, Hesus ta sera boka di e lehonnan ku ta rondoná nos. Mi rumannan i mi amigunan, Señor Dios ta poderoso Pa tantu pa ke komo pa hasi segun su santu i divino boluntat. Ta p'esei, mi rumannan, awe tardi laga mi invitá kada un di boso pa nos ban lòk den orashon, pa nos ban hasi orashon di tal manera, mi rumannan, ku e kandelanan di shelu wòrdu sakudí. Nos ta lanta pa nos resa, por favor. I nos ta resa, Señor nos Dios, Tata Santu, Tata, nos ta alabá Bo, Señor. Tata, nos ta gradisí Bo. I Tata, nos ta glorifiká Bo santu nòmber pa Bo presensia meimei di nos, Señor mi Dios. Durante e shen dianan di orashon aki, Señor mi Dios, nos a keda di lòk ku Bo, Señor mi Dios, den orashon. Pa Bo por rebibá nos kada un, Señor mi Dios. Pa Abo por brasa nos den Bo amor, Señor mi Dios. Pa Abo, Señor, toka kada guerero, kada ruman, kada un skogí, Señor mi Dios, ku Abo tin na e fronteranan, Señor mi Dios, pa asina, Tata, nos por uni ku Bo, Señor, i haña forsa renobá, Tata Santu. Tata Santu, na e momentonan aki, mi ta presentá, Señor mi Dios, e inter e plataforma, Señor mi Dios, di SDI bo dilanti, ku kada un ruman, Señor mi Dios, ku kada un guerero di orashon, Señor mi Dios, ku ta presente, i tambe kada un di esnan ku ta na kas, ku nan kurason, Señor mi Dios, ta anhelá pa sirbi bo den spiritu i den bèrdat. Ta p'esei, Tata, Ata nos aki, Señor, skudriña nos kurason, skudriña nos alma, skudriña nos ser, Señor mi Dios. Ranka e kurason di piedra i pone Bo kurason di karni, Señor mi Dios. Pone Bo Spiritu Santu riba kada un, Señor, ku entregá nan mes, Señor mi Dios, yen di temor i temblamentu Bo dilanti, Tata. Pasobra Abo a bisa, no pa medio di forsa, ni pa medio di poder, ma pa medio di Bo Santu Espíritu. Señor mi Dios, ata nos aki, Señor, kada un di Bo yunan, kada un di Bo rumannan, kada un ku Bo a skohe, Señor mi Dios, di lòk Bo dilanti, Señor. Tata Santu, nos ta pidi Bo, Señor Hesus, permití, Señor mi Dios, ku nos por wòrdu halá den Bo brasanan, Tata. Tata, abo ta un toren haltu, Señor mi Dios, i nos ta bin skonde serka Bo. Señor di señornan i Rey di reynan, Dios Tata Todopoderoso, Tata nos ta bini Bo dilanti i nos ta pidi Bo un bendicion special pa cada un guerrero di oracion, pa cada un cu ta mira, pa cada un oyente, pa cada un ruman, pa cada un amigo, Señor mi Dios, cu ta desea di sirbi Bo den spiritu i den berdad, Tata. Tata, awe tardi, Señor mi Dios, nos ta laga tur cos atas, atras, Tata Santu, pasobra Abo, Señor mi Dios, mientras e pandemia ta busca moda, Señor mi Dios, di pone nos den trans, Abo a forma nos den Bo shen dianan di oracion, i Abo, Señor mi Dios, a permiti cu nos por a lok, Señor mi Dios, den oracion Bo dilanti, Señor. Tata, danki mi ta pidi Bo, mi Rey, pa tur loke Bo a haci, Señor, pa e bidanan cu a wordo transforma durante di e dianan aki, Señor Hesus, Hesus, pa e shen dianan di oracion, Señor, pa oracionnan cu a wordo contesta, mi Tata poderoso, na Bo honor y Bo gloria, Tata. Tata, awor cu Bo a transforma nos mente, Señor, sigui guia nos cada un, Señor, den spiritu y den berdad, Señor, pa asina, Señor mi Dios, Abo hasi nos sirbidornan di úniko Dios ku ta biba, e Dios Todopoderoso, e Rei di reinan i Señor di señornan. Danki, Tata, pa tur loke Bo a hasi, pa tur loke Bo ta bay hasi i pa tur loke Bo ta hasiendo, den e nòmber poderoso di Kristu Hesus, nos Señor. Amèn, amèn i amèn. Na e momento aki, mi rumannan, Samira laga Sammy nos pasa ku e den tremendo parti di Lockdown in Prayer. E E awoki nos ta bai den un Tabatin un spesial hòmber, trese pa siñadó, Edwina ku Martina. konstantemente e tabata gusta hasi bon, e tabata gusta sirbi, e tabata gusta, mi rumannan, hasi bon pa tur hende ku tabata den su kaminda. Un dia e tabata sintá na un kampvuur, anto el a mira kon un un skorpion a kai den awa. I e hòmber aki tabata buska moda di salba e skarpion. E tabata hinka su man ku e skarpion, e skarpion tabata pik'é. El a el a bolbe hinka su man pa ku e skarpion, e skarpion tabata pik'é. E tabata bolbe hinka su man, anto un amigu di dje tabata huntu kuné. E amigu di kuné, Tende, bo no ta mira ku kada bia e skarpion aki ku bo buska moda di salb'é, e ta buska, e ta, e ta pika bo? E hòmber di kuné, Sí, mi sa, pero e skorpion su naturalesa ta pika, pero ami su naturalesa ta salba. Mi rumannan i mi amigonan, laga nos wòrdu transformá For di e naturalesa pekaminoso na e naturalesa di Kristu Hesus. Ku nos bon Dios por bendishoná nos. kada un rikamente, mientrastantu nos ta hala mas den brasa di Hesus i wòrdu transformá. Esaki tabata otro parti den e atardi aki di bo programa Lockdown in Prayer, ta di lòk den orashon. Laga nos bisa chau chau te e otro edishon di bo programa Lockdown in Prayer. Lockdown in Prayers hunto ku nos hermana Samira Penny y awor aki sí nos ta bay sigui un bunita special di nos hermana, nos hermanita Edruina Martina. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan, mi ke ta manera bo Dios. Mi sa ku mi ta digno di bo grasia, Pasobra bo a yama mi, mi no a responde, pero awor den mi kurason manera abo ke, lo mi ta manera bo. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo binida manera abo ke mi hasi, mi ke ta manera bo Dios. Mi ta purba di hasi mihó pa bo, paso abo ta e rason ku m'a duna mi bida na bo. Oh Dios mi ke ta bo sirbidó mi Dios, pues Dios usa mi. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo binida. Cierta manera Dios. Rumannan, na e momentonan aki nos kier gradici cada uno cu tabatin participacion den nos programacion y abo, sí, abo mi ruman stima, cu a bini pa sostene e clausura di e shen dianan di oracion. Riba e di shen dia aki di oracion nos kier pa bo sa cu cos no a caba akinan. Nos tin nos websitenan, nos tin ainda diferente di nos linknan kaminda nos por keda konektá, asina ku nos por sigui den e dianan di orashon huntu ku tur nos rumannan rònt parti di mundu ku ta den orashon. Mi ta sigur ku e pandemia aki a hala nos mas serka Dios, no ta bèrdat? I tin miles i miles di mas testimonionan ku no a wòrdu kontá. Awe tardi pa nos skucha, pero si nos a tende di nan durante di e lekturanan di e shen dianan di orashon, i tin hopinan mas ainda pa bini, mi ta sigur. I nos kier gradisí spesialmente nos lidernan ku ta den e tim di ministerio di orashon di kada iglesia. I ora ku nos ta manda nos petishonnan den grupo, bosnan sabi di tuma esakinan i konhuntamente nos a bai den orashon pa nos asina nos por a intersedé ariba tur e petishonnan aki. Awe tardi mi ke pidi na kada lider i asistent di e diferente iglesianan pa pasa i tuma un kariño chikitu ku nos tin i despues nos tin un mesa tambe ku un pida boka dushi asina tene klukosa antik ariba Di e atardi ku nos a pasa kinanan, nos tin na mi man drechi, aki na rumannan su man robes, nos ruman Narushka tambe patras, i pafó tambe hermana Esther, hermana Nairalyn ku lo yuda mi, i aki dilanti nos hermana Jamie ku lo duna kada un di ruman mientras rumannan ta bai pasando. Promé ku nos klausurá ku orashon, mi kier a yama kada lider di e diferente iglesianan ku e asistènt pasa por fabor. I tuma e kariño aki pa nos por bai kuné rekordando nos di shen dia di orashon. Pasa dilanti numa nos tin nos iglesianan di Suwax, Oranjestraat, Seri Kandela, nos rumannan di Maranatha, e lider asistent, Lelienberg, Ebenezer, Seru di Sion, Ora di Poder, Tambe nos tin Flip, nos tin Tera Kòrá, nos tin Santa Rosa, Jan Luis, Emmastad, Montaña, Mundu Nobo, Tras di Seru, Muizenberg, Stenen Koraal, Flor di Magdalena, Barboket, Bonam, Fe di Hesus ku ta keda na Domia Bou, Westpunt, Jandoret, Veres, Dominguito, Hispano, Shalom, Sherasil, mi ta kere pa menshoná tur nos bintinuebe kongregashonnan. Sí, e lider por tuma di dje i di su asistent. Nos ta asesina mesora. I nos sobrá guereronan tambe, ora ku nos ta sali, ta pasa na e mesa serka nos ruman Arushka I asina rumannan, nos kier gradisí rumannan pa rumannan su bon trabou i asina ku nos tuma asiento, nos tin Pastor Kook kende ta enkargá huntu ku su esposa ku ministerio di orashon di parti di nos union. Pastor Kook bo tin un palabra pa nos guereronan i despues hiba nan den orashon pa. Nos ta klausurando e klausura di shen dia di orashon. Ki esei ke men? Kon nos ta bai sigui? Wèl, konsiderando e echo ku un outor inspirá ta bisa ku orashon ta rosea dje alma, kon nos por keda sin sigui hala rosea? Orashon, Wendy a bisa, un outor deskonosí, Ta manera un hende, un hende sin orashon ta manera un para sin ala, e no por bula bai laka su enemigunan. Orashon, e mesun outor inspirá a bisa, ta habri nos kurason na Dios manera un amigu. Orashon ta e yabi den man di fe pa habri e mangasinanan di shelu. E Beibel ta bisa ku e malechornan ta esnan ku nunka ta resa na Señor. I konsiderando tur e milagernan ku nos ta bin ta eksperenshá, kon nos por keda sin resa? Mi ta proponé pa nos sigui resa sin stòp. Mi ta proponé pa nos por resa kontinuamente. Kier a laga e Palabra di Dios bisa nos kon nos mester sigui awe tardi, awe nochi. E ta bisa den Kolosense kuater, versíkulo dos i tres, Perseverá den orashon, ta kos ku nos a tende hopi awe nochi, resa, alertá i yama Señor danki. Resa tambe pa nos, pa Dios habri kaminda pa nos por prediká e plan ku tabata skondí tokante Kristu. Kon nos ta ban sigui? Resa pa Señor por habri kaminda pa nos por prediká e plan ku tabata skondí tokante di Kristu. I finalmente, na Timoteo, e apòstel Pablo a bisa, I Dios ta bisa nos atraves di e promé ku tur kos, mi ta hasi un apelashon serio na e kreyentenan, na nos tur, pa ofresé súplika, orashon, interseshon, gradisimentu na Dios pa tur hende. Mester resa pa esnan ku tin outoridat supremo, pa esnan prominente, ya nos por biba un bida ketu i trankil, yen di rèspèt pa Dios i rèspèt pa hende. Orashon asina ta bon i aseptabel den bista di Dios, nos Salbador, ku ke pa tur hende haña salbashon i yega na konosementu di e bèrdat. Pues, mi rumannan, e rason pa kua nos mester sigui resa ta pa e programa di Señor por sigui wòrdu realisá. Señor tin un plan di salbashon i Señor ke usa ami ku bo den e plan ei. I nos mester resa pa Señor por habri kaminda pa e palabra sigui wòrdu prediká. Nos tin ku sigui resa pasobra Señor ke pa tur hende salba i yega na konosementu di e bèrdat. Bo ke ta parti di e plan ei? Laga nos lanta para i ku nos ta terminá ku orashon. Señor nos Dios, awenochi nos ke gradisí Bo ku nos ta pone un punto final na un programa di shen dia, pero Señor nos ta kontinuá den Bo programa di salbashon di tur hende riba kara di tera. Danki pa e privilegio ku Bo a duna nos, o Señor, ku nos kada un tin un parti, nos kada un tin un ròl, i Bo a yama nos, o Señor, pa ta intersedónan, esnan ku lo yama riba Bo nòmber, esnan ku lo apelá na Bo, Señor, pa abro pa abri kaminda pa otronan por siña konosé Bo i prepará pa Bo pronto regreso. Tata Santu, nos a kulminá un aktividat di shen dia di orashon, kaminda nos a hasi sierto ehersisio, kaminda nos a eksperenshá Bo poder i ku duna nos ánimo, Señor, i komprendementu ku nos tin ku sigui perseverá den orashon. Danki, Señor, ku Bo a yama nos pa e plan aki. I na momento aki nos ke entregá nos mes den Bo man, pa Abo, Señor, por kontinuá usa nos, o Señor, ku nos por sigui intersedé, Señor, Pa hopi mas por siña konosé bo i prepará pa bo pronto benida. Mientrastantu, bendishoná nos, Señor. Nos ta bai separá for di otro i nos ke bai ku bo bendishon. Ku Señor por bendishoná bo i warda bo. Ku Señor por hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikordia di bo. Ku Señor por halsa su bista riba bo i duna bo pas i prosperidat. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Masha danki na Pastor Kook, danki na nos administracion, danki na cada guerrero, danki na nos praise team, danki na nos ekipo di sonido y tur nos camarografonan, henter e ekipo cu a stream pa nos awe tardi, danki pa rumannan otro tambe cu Tòg a drenta i a kompañá nos. Danki pa e sosten. Danki na kada unu ku a sigui nos awe tardi den e forma ku bosnan tabata sigui nos, e streaming di awe tardi, i ku Señor di bèrdat por keda kompañá rumannan i te un próksimo. Felis anochi. I esaki tabata e final di e shen dia di orashon. Pero no lubida, no ta shen dia so, 365 dia nos tin ku hasi orashon ferventemente ku nos bista fihá riba Señor. Mi kier a gradisí tambe na tur ku por a hasi e programa awenochi posibel i danki na Señor ku a tuma e programa aki kompletamente bou di Su kòntròl. Abo ku a sintonisá nos via di nos live Radio Kòrsou, Radio Speransa Kòrsou, sigui vòg nos riba nos programanan ku nos ta bai tin tur djasabra òf djabièrnè. Like nos riba nos page Radio Speransa Kòrsou i riba YouTube tambe subscribe riba nos channel. Danki pa sintonisa nos i te próksimo biaha.